Tamannalu aallakaatilerparput siullermik 1995-imi septembarip ulluisa 16-ianni aallakaateqqaagarput Misigisat eqqumiitsut taama qulequtalik. Misigisalikkersaartipparput Flavia Kreutzmann Nathansen aaqqissuusuulluni Lisa Nielsen. Ullumikkut oqaluttuartussarput tassaavoq Flavia Kreutzmann Nathansen imalu aallartippoq. Oqaluttuariniarpara aallaarsimalluta meeraallunga misigisimasara imaat. Oqarluaannarama immaqa Kangerluarsunnguami. Kangerluarsunnguaq imaat Narsaq maningaatsiarujussuugami kuuttaqarluni angisuumik taavalu kuuk taanna ingerlaveqarami Tasersuarminngaanniit. Tasersuarujorujussuaq angisoorujussuaq imaat. Tassani imaat. Aatagigaluara soorlu eqalunniarluni qassuteqarami. Taava taassuma avataaniikkami, tassami immaqa qinnguatungaaniikkami qaqqarsuaq imaat. Takilaartoq tungujuusattumik qalipaateqarami. Taava misigisimasara aallartippoq soorlu unnukkut. Kisianni oqaaseqqassavara immaqa sinnattornerlungaluunniit, sinnattunnginnerlungaluunniit, taannartaa qanoq oqassuunga uppernarsisinnaanngilara aamma eqqaamasinnaanngilara sinnattuunersoq ilumoornersoq kisianni ersarittorujorujussuuvoq taamanikkut misigisara taanna. Quiartussallunga anillakkama tuperminngaanniit, tassami tupeqatigut tamarmik takusinnaavakka anillakkama. Taava sulequinanga ima kujammut qiviarama tassunga qaqqarsuup tungaanut. Qulaani qaamanerujussuaq tassami unnukkiartorluni taarsiarsaalereersoq. Imatut kisianni imatorsuaq taarnani. Ima. Qaqqap qaavani soorlu qulaani qaarpiaaniusinnaanngilaq ima. Qaamaningaatsiarujussuaq taassuma iluaniikkamik soorlu inngilitut isikkullit, pingasut immaqa marluk pingasut eqqaamanngilakka qasserpiaanersut. Qaamaneq qanoq ittoq? Qaamaneq soorlu assersuunneqarsinnaavoq immaqa naneruup qaamagaangami immaqa unnukkut avatinittarpoq qaamanermik. Soorlu taamatut qaamaneqarami. Taava taakku inngiliit immaqa assersuutigissaanni meeqqatut pingasut sisamat missaanni ukiulit atsigipput. Ima taavalu assersuunneqarsinnaallutik juullimi ima naneruuteeqqa sisamat ikumasartut inngilertallit, kuultiusani qalipaateqaramik. Taakku assigerpiarpai ima kisianni naneruutitaqarnerani takusinnaanngilara kisianni avataa qaamalluni. Qaammaarittorujorujussuupput taakkulu inngiliusannguit soorlu naneruuserfimmi tassani ilusertik atorlugu kaavikkami. Immaqa marluk pingasuupput. Nipaqarnerani eqqaamasaqarfiginngilakka ima. Kisianni isiginnaarpakka kaavittut. Ima. Tassa taakku takusakka. Eqqaamanngilara sinnattorinerlugit imaluunniit nammineq isinnik takunerlugit ima. Kisiannilu taanna aallaarsimaffipput tamaat isigisinnaallugu taannalu qaqqa isigisinnaallugu ersarittorujorujussuugamik. Eqqumeeqqutigigamiuk tupitsinninngaanniit anillakkama ima qanoq taanna tupi matuusaa taanna ima tamaat qulaarlugu anillappunga tassami ima taavalu taanna aallaarsimaffipput Kangaamiut eqqaaniittoq Kangerluarsunnguaq ima taavalu tupeqatigut tamaasa takusinnaavakka ima arlaqaratta taamanikkut ima aallaarsimasut. Tassa eqqummaarittorujussuartut misigisimavunga taamanikkut taanna tassa quiartussallungami anillakkama. Ima tassa tamaasa ersarittorujussuarmik takusinnaavakka. Taamaallaat tassa ullumimut tikillugu eqqarsaatigiuartaraluarpara Ilumut takunerlugit imaluunniit sinnattornerlugu ersaringaarami ilaa tassa. Kisianni aamma suniarlugu anillallugu nalunnginnakku eqqaamanngilara taamanikkut sunerlunga. Kisianni tassa taakku isiginnaartorujussuuakka. Kaavittut nipaqaratik tassami qalipaatissatik taakku qalipaatigalugit, avataallu tamarmik qaamallutik imaat. Isiginnaartorujorujussuuakka assut alutoralugit kusanartorujussuugami tassami takorloorlugu imaat. Tasingaatsiarujorujorujussuaq ilaa angisoorujorujussuaq taavalu taanna qaqqarsuaq imaat. Taakaniittartut tamarmik nalunavianngilaat ilaa qanoq isikkoqartoq taamatut oqariaruma. Tasingaatsiarujorujussuaq qaqqarujussuaq taavalu taakku qulaani kaavikkamik. Naneruuserfiit taakku aamma takorlooriarunikku soorlu takusinnaassavaat, taakku juullimi naneruuserfiit inngileerannguit qarlortartut. Kuultiusatut qalipaatillit. Taakku iluserigamikkit imaat. Ilusia allanngunngivilluni kisianni taakku tassani isigisanni angineruinnarlutik imaat. Immaqa pingasut sisamat missaanni ukiullit meeqqat soorlu taamatut angitigisutut isikkoqaramik kaavillutik imaat kusanartorujorujussuit kisianni nipaqarnerannik eqqaamanngilakka. Taavalu aamma naneruutitaqanngillat avataallu tamarmik qaamalluni. Tassa sujartornerlungaluunniit taamanikkut sunerlungaluunniit tupigusungaarami eqqaamanngilara. Taavalu iserninni aamma eqqaamanngilara imaat. Taakku takoreernerisa kingornatigut eqqaamanngilara kingornataasumik qanoq iliornerlunga. Tupigusunnermi. Aamma una ineqarfitta ilaanni tassami maanga pigama nuttalaaqattaartuartaramut kisianni nammineq inigisaqartarluta. Taamaallunga oqimannginngisaannaavillunga imaat. Tusartarakkit inuit oqimagertut ilai ersisaramik. Taava uanga ersitoriarama, tassa qaquguluunniit oqimagernissara annilaangagisarakku. Taamaalluni inigisatsinni innararluta unnuakkut qulleq qaminngasoq. Isiginnaaleriallarakku anguterujorujorujussuartut isikkulik. Ima qanga filmini takusartakkatsitut ittumik nasaq qernertoq portusooq. Taamaattumik nasalik. Sinittarfigisatta matua ammarsimariaramiuk soorlu tunuanut toqqortutut illuni. Nikuissimagami imaat portungaarami kiinaa kisianni takunngilara. Allaanngilaq isigillualeriarakku soorlu qilaarpoq qummut qaangerlugu imaat. Taannalu soorlu isigisara putoqanngitsutut ikkami. Tappuungarujorujussuaq uffalu allanik qulaatungitsinni najugaqartoqartoq. Kisiannili taakku tamaasa atugaat takusinnaallugit kiinaalu takusinnaanagu kisianni. Taava isiginnaarluariarakku pileriallarakka taanna matut tunuaneeriarami taanna inuk. Talerujorujussuani matut saavanut imaat. Soorlu allaannginnami suna atisaq nivinngagaq. Qernertumik tassami kavaajaqarsimagunarpoq imaat. Qernertuugamimmi atisai. Isigillualeriarakku assai ersarittorujorujussuit. Taava tassa alutorisorujussuullugu siullermik isiginnaarakku. Ersiginngilara imaat. Isiginnaarujoorniarlugu imaat. Tassami eqqarsaatigilerpara ilaa tassani initsinni taamaattoqarnavianngilaq susormiunut tappikani. Taava pillunga pileriallara immaqaana oqimagertugut tassani aalaniarlunga aarimmi tassa immaqa oqimagersimagunarami. Pillunga tassami imminut aalatillunga aalariariarama taanna isigisara tammarami. Taavalu innarsimanitsitulli inerput isikkoqaleqqippoq matoqqalluni qullerlu qaminngalluni. Taannalu isiginnaagara tammarluni. Aamma oqimangernikuuvunga 90-imi. Tamatuma kingunerujorujussuatigut ukiut immaqa arlalialuit qaangiutereersut. Juulli kingunilaannguatigut. Tassami ukiutoqaq suli aallartinngitsoq. Ima, taamanikkut ilaqutatsinninngaanniit toqusoornikuulluta. Ima, unnuaq taanna angerlarama sinilereerlunga, ima, kisianni uiga suli sinilinngitsoq, ima, inimiittoq. Innaarama sininniarsuarlunga sinilersimagama. Tassami ullaanngulereeramimi immaqa tallimat missaanni. Sinilersimariarama tassani sinnattortutut illunga ima pileriallara taanna ilaqutara, unnuaq aamma toqusoq. Sinnattorisutut ippara immaqa oqimagersimassuungaluunniit. Anninniaraat napparsimmavimminngaanniit ima najuukkiartorlunga iserama. Iseriartuaarama aqqutiga tamarmi inoqarami, kaangi tamarmi inussuarnik ulikkaariarami ima. Inigisaanut iserama ima. Soorlu aamma taanna inunnik ulikkaarami. Uffa unnuaq taanna toqugami tassani inimiinnginnami allamiikkami. Taava iseriarama ima tassami annittussaasoq. Ima. Iserama ima tassami inuppassuit akornanni qeqqillunga siniffiata killinganut qeqqikkama ima isiginnaarlugu pileriallariga soorlu soqutigisaqanngitsutut isikkoqarluni atisaqaavinnani siniffimmi nalagami. Kisiannilu inuit qanigisagut tamakku qissallutik tassami ima anninniarlutigu. Ima. Soqutigisaqanngitsutut illuni innangarujoortoq anaanaga iserami. Ima. Qissaserlunilu atia taallugu eqikkamiuk. Eqikkaannilu tassanngaannarussuaq assamminik qungasiatigut tigugamiuk soorlu qiminniartutut illugu. Taava atiani taagorlugu peertinniarsaralugu taavalu inuit soorlu taakku avataani isigisagut soorlu suniartutut innatik. Uanga ikiorniarsarigaluarlugu anaanaga ima soorlu palleriarsinnaanagu. Taava qanoq pisoqariarami pineq nakorsaq iserami. Nakorsaq iserami allaanngivikkami, soorlu meerannguaq, oqarutta immaqa ataatanilu imaat pinnguaqatigiillutik ataataminut pissittutut illuni naavannut taanna nakorsaq pissikkami. Pisseriarami assai peertinniarlugit taliisigut tigugamiuk. Pigaluaramiuk, pigaluaramiuk tassani ipiliivissorlu taanna tigummisaa. Pigami, pigami, pigami iperaraalu, tassami iperaraalu anaanaga imaat natermut nakkarami. Tassami qangattaannikuugamiuk. Nakkartorlu massikkami masseriarluni suli nakorsap talii tigummigai. Taamaaleruttorluni erfagiukkamiuk avungangaatsiaq tassalu massilluni. Massittorlu tassami atisaqaavinnginnami. Soorlu plastikkinik uleqarsimariarami taakku kalikkamigit aamma. Allamut ingerlannginnami uanga tunginnut. Taamaalisorlu inuit qimarratilersut malillugit qimaagama. Soorlu tattoqiutaasaannaavillutik qimaasut, pileriallariga ini 14-imut qimaasut takullugu imaat. Kisiannilu takusinnaallugu soorlu taqqannaq qimaavia tattoqilersoq. Taavalu Tunumut qiviarlunga anguliivikkaangalu taannalu ornitara ima qimaasut malillugit ornitara. Allaanngilaq siullermik ungasilliartoqqaariarluni tassa Tassami anguliivillugu matuliivikkaallu ajariarlugu ima iserama tassalu attuliivikkaanga isertungalu taakku isereernikut siulliit matu ajallugu matugamikku. Taamaaleruttortoq tassa anertikkartorujussuanngulertungalu uima itersarpaanga. Sunersungalu aperalunga ima tassami iterama oqaluttuaraara taanna ima sinnattorisara oqimangeriutigisimanngikkukkit oqaluttuuppara. Taava tassani itereerlunga apereriarmanga ima nassuiaateriarakku sunerlunga. Taava sunaaffa immaqa taanna sinnattorisara immaqa aallartisimalaannartorli anernera soorlu kipisutut ittaqattaalersimagunarami ima tassami nipeqarsimagama. Sunaaffa iserfigisimavaanga ima uisallungagooq anerneralugu soorlu kipisutut ittarlugu. Isumaliulersimagaluarpoq ima uanga aamma toqulersunga. Kisianni immaqa peqqutigigunarpaa soorlu tamatuma kinguningaatsiaatigut tassa uagununa oqaatigilaarlara uigalu meeraqanngitsugut namminerisatsinnik. Ima. Tassami najulerattali ila ilaqutatta meerartaallaqusaraluaramitigut. Taava tupinnaqutigilerpaa soorlu taanna oqimangernera taavalu kingornatigut aamma sinnattorigakku ima qaammaterpaaluit qaangiutereersut ima sinnattorigakku niuertarfimminngaanniit anilluta. Bænkimi issiasoq. Uangalu nukappiarannguamik tasiorlunga. Ima. Taava taanna takorfaarivillugu bænkimi issiasoq. Taanna nukappiarannguaq tasiorlugu tassa aneruttorlunga imaat. Bænkimi issiasoq imaat naammattoorakku. Taava ilisaralugu imaat. Ilisaralutalu imaat. Ilassiulerpaatigut imaat. Aperaluta sunerluta. Oqarluta paninnguaq ila atuarluni soraarluni naapigiarparput. Taava taanna nukappiarannguaq tasiugara imaat. Pisukkami imaat. Tassami pisuttalereersimalluni allaannginnami imminnut ilisarallutik imaat. Ilisarisimarillutik imaat. Tigugamiuk sarlissiullugu aqakujullugu pigamiuk oqaluullugu imaat. Illinnguaq aterissavarma imaat. Ila aterissavarma soorlu tamakkuninnga oqaluullugu aqarlugu imaat pigamiuk. Soorlu oqareersunga imaat. Namminerisatsinni meeraqannginnatta. Taava taamanikkut sinnattoreerlugu anaanama pasitsaatiusappaanga immaqa naartusunga. Taavalu tassa kingornatigut paasivara imaat naartusunga. Taavalu naartunerma ingerlanerani aamma sinnattoqeqqinnikuuara. Aamma taamatut nukappiaraq ilagalugu imaat aallalersoq aterfiorlugu imaat. Taavalu aamma taamatulli oqalullugu ila aterissavarma imaat aqarlugu, pakkutaarlugu, inuulluaqqullugu, erniinnaq utissaami aallalerami. Taava tassa naartunerma ingerlanerani tassa taakkunani marloriarlugu sinnattorigakku, sinnattoqeqqinngeriarakku. Taava ernivissara nallermat ernileriallarama nukappiaraatitaarlunga. Taava uanga nammineq aamma naartulerlunga paasigakkuli imaat. Immaqa sinnattorineratta kingornatigut nammineq qamuuna ila kissaatigilersimavara ernertaarusullunga. Tassami aamma niviarsiaraateqaratta meerarsiatsinnik. Taava nukappiaraatitaarusuttorujussuuvunga taassuma ila imaat. Tamaasa pigilerusullugit. Tassa kissaatigalugu taavalu taanna sinnattora aappiullugu ila tassatormiunut ernertaarlunga taava. Tassa ernigama ernertaarpugut. Kuisikkamilu ateralugu. aterivaa. Tamatta soorunami tamatta anaanamalumi ilaquttamalu tamarmik tassami akuerivaatigut ila soorunami ima. Taamatut ateqassasoq aamma nammineq tassami qanigisareeriaratta ila taamatut ateqarnissaa kisianni tassami marloqiusamik ateqarami. Tassa atsiunnikuuarput. Atisserisimasoq imaat. Tassami tassa meerartaarlunga aatsaat toqoreermat taavalu sinnattunni soorlu ila immaqa uumaguni oqarsimassagaluarpoq meerartaarniaritsi ila ateriniassavara soorlu. Taava sinnattunni soorlu takutittutut ikkami ila soorlu qujamasuttutut illuni ila meerartaarsimaama taava nammineq atsiuteqqulluni tassa marloriarlugu sinnattorinikuuara. Taava tassa atertaarinikuuaa. Tassa maani najugaqasatsinni imaat. Anaanaga aamma malussartarnikuusimavoq imaat. Assigiinngitsukujunnik imaat. Takusaqartarluni igaffimmi. Imaat. Kisianni annertunerusumik oqaluttuarinnginnamigit imaat. Taamatut itisiliinnarlugit imaat. Annikitsumik taanikuugamigit. Taava tassa ersisaraluarlunga soqutiginnginnakku aamma kisimiikkaangama eqqarsaatigineqarsaartarakku taamatut ersiniakujunnik ila aliortorniakujunnik eqqarsaatigineq ajoratsigu. Taava unnuinunni arlaanni innareerluta imaat. Uanga sinilereertunga kaffisoraangatta kruusigut qimaannartaratsigu nerriviup qaavani marluinnaagattami. Uiga suli sininnani imaat. Itersaraanga imaat. Tassani uani nerrivimmi imaat. Alussaateerarpallassimasoq allaannginnami soorlu inoqarluni issialluni soorlu kaffisoraanni imatut immaqa ila nuannaatsattutulluunniit misigisimalluni taamatut ilerpallakkaa. Ima tusaariaramiuk itersaraanga. Taava uanga oqarlunga soormi itersarpinga nalunngeruttoraa ila ersitoorujussuullunga ima. Taamanikkut sininniaqqippallaannarpunga tassa uiga sininnginnerani siulliuniapallallunga sininniapallappunga tassa ersinnginnerussaama. Takusakinnissi? Takusannginnatsigu anillannginnatta tassa sinittarfipput imaat. Ammagami taavalu taanna ersiinnarami una nerrivik. Imaat. Tarrajukkaluarluni inoqartungannginnami. Taava isumaliorlunga uanga nammineerlunga tusagaqarnaviarnanga. Ullut marluk pingasuunngikkunik qaangiummata imaat. Aasinaat innareerluta meeqqamik sinittut qujanartumik. Atuarujoorluta taqqamani imaat. Ineqaminngagami aasinaasiit kruusigut qimaannarnikuullugit taamatut imaat. Tassami imaqannginnamik. Atuarujoorniarlunga ippassaaniumma uima oqaluttuaatut nipilimmik. Alussaateerarpallakkami aamma kruusi imaat. Kisianni taanna tusaasarpoq soorlu eqqaalerpara imaat. Allaannginnami kruusip iluanut pinnani nerriviup qaavanut soorlu kaffisoraangattamiuk aalateriarlugu imaat soorlu kruusiuguni ila. Nerriviup qaavanut ilerpallattutut ikkamiuk. Imaat sinittarfitsinnullu matut ammalluni imaat. Kisiannili inoqannginnami. Tassa uanga atuariarama imaat ingiusallunga atuarama inimut ila isigisinnaallunga. Allamillu inoqarani silammullu matorput parnaaqqalluni. Tassa isigisinnaavara inoqaranilu imaat. Allaanngivikkami tiitorfigut atorlugit kaffisorsimagunarluni imaat. Tassami allaannginnami ila kaffimik kuisereeriarami, sioraasaleriarami aalateriarlugu nerriviup qaavanut iligaa. Taamanikkut ersiummeraluarpunga kisianni inoqanngeriarmat uigalu eqqumariarmat tassa ersinngilanga annertunerusumik. Taava tamatuma kingornatigut taanna taamatut aamma qimattuartaraluarpagut kruusi alla taavalu taanna kruusi aamma taamanikkut uima tusaanut tusaaqqaaramiuk taanna cruiser. Taanna aamma atortaraluarpugut kisianni ulloq manna tikipparput tusaaqqinnatsigu. Immaqa ersigineqanngeriarami. Aamma una eqqaalaarusukkiga imaat. Annikitsuararsuuvoq taanna imaat. Tammaarsimaarluta aapparalu imaat. Angajualu. Saarullippassuit nalaanni aalisaramik imaat. Tassani tammaarsimaffitta eqqaani. Ulloq taanna tunisiartornikuullutik imaat suli utinngitsoq anorlilerami. Unnuiassuarmut kisimiittuarama. Tassani illumi najugarisatsinni imaat. Sutoreerlunga siniffimmi issiarusaarama. Siniffiup una taanna portunerulaarami nerriveeqqaminngaanniit. Taava nerriveera imaat isikkannik tummarfigigakku sinaat tassani kaffisorusaarlunga avammut isiginnaarujoorlunga. Unnukkiartortormi imaat. Tassani issiarusaarniarlunga imaat isertarfiup taanna illoq qisuinnaagami. Matut nalaaninngaanniit tappikani qulaani imaat. Qaliaqannginnami imaat qilaaginnaagami. Soorlu allaannginnami tappikanngaanniit ujaralluunniit imaat soorlu ujaqqamik assersuunneqarsinnaavoq soorlu tuppallakkami, allaanngivikkami igippallanneqarluni tappikanngaanniit natermut tukkami qanngorluni. Kisiannili isigigaluarakku tassami issiagama sammillugu imaat. Tuppallammat meqiviarakku kisianni soqarani, taavalu allatummi takorluunnginnakku soorlu qilaaminngaanniit iginneqartutut illuni imaattorma qilaarlu soqarani, putoqarani imaat. Soorlu nakkaaneqartutut nipeqarami taanna ujaraq qanngorluni natermutorujussuarami. Ersiummertorujussuullunga kisianni qimaanngilanga. Kisimiikkama qamuuna soorlu ersinaveersaartutut misiginiarsariinnarlunga imaat qimaanangalu. Kisianni taanna tuffiat nalaat isigigaluarakku kisianni orninngilara. Isigigaluarakku imaattunngilara. Nassaarfiginngilara imaat nakkarsimasinnaasumik. Malunnartoqanngilaq. Suusimassanerpoq, soorlu immaqa. Uanga taakku tusaanerani assersuuttarpara soorlu ujarak. Ila artorpasittorujussuartut soorlu talilluneqasullutik tassanngaannaq nakkaanerani qanngorneratut nipeqarluni tukkami. Kisiannilu soqarani. Lisa Nielsenip 1995-imi aallakaatitassiaa Misigisat eqqumiitsut aallakaatereerparput, misigisalersaartinneqarporlu Flavia Kreutzmann Nathansen.